Saizang khuapi tangthute a banzom kik ni in ah, tuni a ding in ah mihingte le dawite cih hi. Kipan suk pah ni le. Mi hong tam semsem ciangin pawlkhatte mundangah a lalkhia in khuadang sat uh hi. Tua khuadang satte dawite na ci uh hi. Suan le khak nei a tam deuhdeuh ciangun gal le sa in kido uh hi. Dawite in kulpi khuasung a luh zawh lohna dingun kawlkong thuah nihin khak uh hi. Tua mun santak teng tu ciang dongin kongpi thuah nih kici lai hi. Nikhat ni ciangin mualzang khatah kido uh a, dawite in lelh uh a, tai kek mang uh hi. Tua mun pen tuni dongin Dawitalzang kici lai hi. Tua Dawitalzang a cihna santak linlianah Saizang Baptist Church biakinn kilam hi. Kongpi thuah nih le Dawitalzang pen kulpi tawh kigamla lo a, tu laitaka Saizang khuasung vive mah ahi hi. Mihingte in dawite simmawhin zawngsak lua uh hi. Ngalngam khan dongin dawite le mihingte kimu thei uh hi. A nung ciangin dawite in Pasian ko uh hi. Pasiante in mite maitangah dawite vut hehsak a, i mittang a kang kiuhkeuh hi napi a laiteng vom a, dawite a vang bek i mu thei hi. Dawite in zong mihingte vang bek mah mu thei hi.